zoo rau nej txhua leej txhua tus na, zaum no ces yuav tawm rooj mus ua si na yom. Ces ntawm kuv tus kheej ces nws kuj tsis siv dab tsi thiab, tsuas khi yus xav mus tawm rooj mus dab tsi na yom, ces leej twg xav kom hais tias yus lub plhu nws tsis txhob muaj hiav thiab tsis muaj quav nav, yus lub plhu mos mos thiab nws dawb tau zoo nkauj na yom, ces nej los siv lub kem chống nắng zoo li no na. Tus thaum nws muaj ntau ntau hom kem chống nắng tshaj plaws na yom, tab mas ntawm kuv tus kheej na yom ces kuv siv uas lub kem chống nắng Magic Skin no xwb na yom, siv tau thẩm thấu rau yus lub ntsej muag zoo nkauj thiab dawb tshaj plaws na no na. Ib zaug no ces kuv twb pleev tas lawv lub kem chống nắng lawm os. Ces tsam no kuv yuav los bua ib qho rau hauv lub kaum thiab. Yam uas peb yuav poj niam es yog tias yus ci, yus xav kom yus da zoo nkauj ces yus ci dưỡng ces nws tsis muaj hnub zoo nkauj tau na yom. Peb nyob pem toj siab xwb ces peb mus ua hauj lwm na yom, ces tiv tiv tshav tej ces ua rau yus muaj muaj hiav thiab muaj muaj quav nav kawg nkaus li na. Tsis tas pleev dab tsi ntau yom, thaum yus yuav tawm rooj yuav mus ua hauj lwm los yog mus tim kiab tim khw dab tsi ne yom, ces yus tsis kam bôi me me kem chống nắng xwb ua nws tiv thaiv yus lub ntsej muag kom nws tsis txhob hiav xwb na. Ces thiab koj chọn kem chống nắng los yus yuav tsum xaiv cov uas phù hợp cho yus lub ntsej muag na yom. Kem chống nắng ces nws muaj ntau ntau yam kawg nkaus. Yog tias cov twg yus pleev nws tsis haum na ces yuav ua rau yus lub ntsej muag tawm hiav ntau ntau thiab ua rau yus muaj muaj kab los kab txoom na. Tam no ces tag li no lawm xwb. Yuav los bôi ib qho son me me. Ntawm no ces cov son no xyov son dab tsi no tsis paub npe. Mas cov son no nws kuj tsw qab kawg nkaus na. Ces tag li no lawm xwb. Thaum ub kuv tsis tau los siv lub kem chống nắng no na yom, ces ua rau kuv lub ntsej muag muaj muaj pob thiab muaj hiav ntau kawg nkaus li na. Mus tiv tiv tshav kub thiab ces ua rau yus lub ntsej muag muaj hiav kawg nkaus li. Ntawm no yog kuv quay cam thường xwb na yom. Rau da mịn tshaj plaws thiab cov kem no na, yus bôi, yus nyuam qhuav ib yam yus bôi tag nrho rau yus lub ntsej muag xwb ces nws thẩm thấu mus rau yus cov nqaij na yom, ces luag ntsia tom tej tuaj ces luag tsis paub tias yus pleev tshuaj na yom, ib yam tias nws dawb tự nhiên tau zoo nkauj kawg li na, thiab nws tsis lộ vân kem na yom. Yog tias leej twg xav yuav no los ho noog kuv, kuv mam qhia nej mus yuav na, siv zoo kawg nkaus li na. Kuv kuj siv ntau yam kawg nkaus yom, tab sis mas kuv pom tau tias yam no nws siv tau zoo thiab haum kuv tshaj plaws, vim kuv tus tib neeg no ces yog ib tug uas muaj da dầu yom, da dầu thiab da nhạy cảm no yom, ces kuv siv ntau yam los nws tsis haum li na. Ces kuv los siv yam no ces kuv kuj pom tau tias zoo zoo ces kuv thiaj li siv tag ntau ntau na yom. Thiab yog tias leej twg muaj muaj pob no los ho yuav cov kem mụn hoa đào no mus siv na. Thaum ntej kuv kuj muaj pob ntau tshaj plaws nkaus li. Kuv yog ib tug tib neeg muaj pob tshaj plaws, mus qhov twg los kuv kuj tsis tự tin rau kuv làn da na yom. Tab sis mas txij thaum es kuv paub txog cov no na, kuv yoom ces nws siv tau zoo thiab haum tshaj plaws li na. Ces peb mam li los sib ntsib li no.